sportista, glumci će biti on i još jedan prijatelj, tako da Milomir Nedeljković lično. Moja zahvalnost je velika zato što mi je pružena prilika da svojim skromnim doprinosom podsjetim na sve one ljude koji su stvarali i odnegovali našu veru i kulturu i tako spasili narod. I ja koristim ovu priliku da podsjetim na jednog od najvećih, na patrijarha Pavla, zbog kojeg, čini mi se, ovaj skup podsjeća na onaj skup namenjen njemu, u jednom pozitivnom smislu, naravno. Jedna velika energija i tome se vrlo radujem. Hvala vam. Hvala, Mile.